Bhunten, Aba, kaulâ bhâkal salamet dâri banjir nèka. Kaulâ ongghâ'â ka ghunong, ca'na sè Kan'an nèka. Mayu ongghâ, jhâ' ongghâ, ta' kèra salamet. Satèya rèya jhâ' ghi' bhâkal bâdâ banjir rajâ, banjir angèn, lèndhu. Ta' endâ' pottrana nèka. Èjâwâb bi' Nabbhi Nuh, "Qala la 'asimal yauma min amrillah." Tadâ' satèya arè, tadâ' orèng sè salamet, Cong. Ongghâ mayu. Ongghâ ka tang parao, ta' endâ' pagghun. Arè karna ta' endâ', banjir dâteng. Banjir dâteng, sajân tèngghi, sajân tèngghi, sajân tèngghi. Pas Kan'an nèka paddhâng ngap-kalèngabbhân. Matè Kan'an nèka. Matè. La, akhèrra ghi' salamet orèng sè 70. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'da. Ya, ojhân. Nah, rèsè. Para hadirin, para jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, saamponna kita libur kurang lebih 3 bulân, ghi. 3 bulân, mulai bulân Sya'ban, bulân Ramadan, bulân pasa. Alhamdulillah, mangkèn èparèngè apangghi polè dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân tennang. Semoga kita semua tetap èparèngè istiqomah. Shalawat salam ngèrèng atorraghi dâ' ka Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta kita minadh-dhulumati ilan nur. Hadirin para rabu rahimakumullah. Salah satu nabi sè èotos sareng Allah èngghi panèka Nabi Nuh. Mangkèn sakonè' dhân kaulâ carèta'a tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh ka'ènto nabi nomer tello'. Nabi Adam, kemudian Nabi Idris, kemudian Nabi Nuh. Nabi Nuh ka'ènto sareng Allah èparèngè omor lanjhâng sampè' 1000 taon omorra. Beliau ka'ènto èotos kurang lebbi 900 taon. Bân tèngghi, Nabi Adam nèka tèngghi, lanjhângnga tèngghi. Tèngghi ètèmbhâng kita. Kita nèka mungkin ghun dâpa' ghân bettessa mungkin. Dâri tèngghina. Nabi Nuh ka'ènto termasuk nabi rasul sè pertama. Kan bâdâ nabi, bâdâ rasul. Nabi nèka sè èotos sareng Allah kaangghuy abâ'na dhibi'. Madâpa' sareng Allah èparèngè mushaf, èparèngè parènta, cokop lakonè abâ'na dhibi' nèka mon nabi. Mon rasul, sareng Allah èparèngè mushaf, èparèngè catatan, èparèngè pedoman, kaangghuy èlakonè dhibi' bân èpadâpa' ka ommaddhâ. Nah, nèka. Nabi Nuh nèka termasuk rasul pertama. Omorra 900 taon. Nabi Nuh ka'ènto sampè' asmana èsebbhut dâlem Al-Qur'an. Bâdâ sèttong sorat nyamana sorat An-Nuh, sorat Nuh. Nèka martèla'aghi Nabi Nuh. Neng Qur'an nèka èsebbhuttaghi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi. Engko' ngotos nabi, nyamana Nabi Nuh. Dhâbuna Allah, "Ila qaumihi," dâ' ka kaumma. "An anzir qaumaka min qablika an ya'tiyahum adzabun alim." Kaangghuy aberri' peringatan ka ommaddhâ. Madâpa' tauhid. Èpakon padâpa' jhâ' Allah Ta'ala nèka Pangèran. Andi' aturan, syariat, bâdâ kalakowan sè halal, sè haram. Sabâb sè èdhâbuwâghi dâri zamanna Nabbhi Adam ka Nabbhi Nuh nèka 10 abad. 10 abad, mon 1 abad 100 taon, berarti sanapa taon? 1000 taon, ghi. 1000 taon. Dhâddhi, dâri Nabbhi Adam ka Nabbhi Nuh nèka 1000 taon. Makana, orèng waktu itu ampon bânnya' sè ta' nyembhâ ka Allah. Ampon bânnya' sè ta' nyembhâ ka Allah. Nah, dâri Nabbhi Adam, Nabbhi Idris, Nabbhi Nuh nèka bânnya' manossa sè nyembhâ ka patung. Nyembhâ ka berhala. Bânnya' sè ta' atoro' parèntana Nabbhi Adam. Bânnya' sè ta' atoro' syari'atta Nabbhi Adam, maka kemudian Allah Ta'ala ngutus seorang nabi nyamana Nabbhi Nuh. Maka ècarèta'aghi, "Qala ya qaumi inni lakum nadhirum mubin. Ani'budullaha wattaquhu wa ati'un." Nabbhi Nuh adhâbu ka kaomma, "Hè tang kaom, hè tang ommat, inni lakum nadhirum mubin, engko' rè utusanna Allah. Èotos bi' Allah Ta'ala kaangghuy maènga' bâ'na. Bâ'na la ta' nyembhâ ka Allah. Bâ'na la ngalakonè malanggar parèntana Allah, malanggar laranganna Allah. Bâ'na ta' nyembhâ ka Allah, nyembhâ ka patung. Maka engko' bi' Allah Ta'ala èotos kaangghuy maènga' bâ'na." Dhâbuna Nabbhi Nuh. Ternyata napa? Ta' endâ' kaomma nèka. Kaomma Nabbhi Nuh ta' endâ'. Marèna Nabbhi Nuh èkoca'è. Èkoca'è tokang sèhèr, èkoca'è ghilâ, èkoca'è macem-macem. Sampè' Nabbhi Nuh nèka adhâbu, "Qala rabbi inni da'autu qaumi lailan wa nahara." Ya Allah, dân kaulâ ka'dinto ampon ngajhâk ommat, ngajhâk kaom kaangghuy nyembhâ ka ajunan sèyang malem, ta' endâ', Ghustè, dhâbu Nabbhi Nuh. "Falam yazidhum du'ai illa firara." Mon bi' kaulâ èajhâk kaangghuy asolat ta' ghellem, èajhâk pangajiyân ta' ghellem, bahkan illa firara, bahkan buru majhâu, dhâbuna Nabbhi Nuh sè mator dâ' Ghustè Allah panèka. Bahkan, "Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim." Mala mon bi' kaulâ èbâlâi, èberri' peringatan, kopèngnga ètotop. Kopèngnga ètotop. Dâri ta' endâ', dâri ta' endâ' ka Nabbhi Nuh panèka. Mala bi' dân kaulâ èajhâk maca istighfar. Èajhâk maca istighfar, ta' ghellem, takabbur ommat panèka, mala sajân sombong ommat kaulâ panèka. Kemudian, "Tsumma inni da'autuhum jihara." Kaulâ terang-terangan. Bi' kaulâ èajhâk ka bârâ', èajhâk ka masjid, èajhâk ka mosolla, èajhâk ka langghâr, ta' ghellem. Ètantang bi' kaulâ. Jhâ' sakèng Nabbhi Nuh nèka termasuk orèng sè keras. Termasuk orèng sè keras. Orèng sè, napa nyamana, bângal. Maka, sampè' Nabbhi Nuh nyo'on sapora dâ' ka Allah. "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Nyo'onnaghi sapora, ommat panèka nyo'onnaghi sapora bi' Nabbhi Nuh. Dan nèka termasuk ayat nèka, aterrangngaghi, nerrangngaghi kautamaanna istighfar. Maka, mon maca istighfar, "Innahu kana ghaffara, yursilis sama'a 'alaikum midrara." Mon orèng bânnya' maca istighfar, maka Allah nèka bhâkal matoron ojhân. Matoron aèng dâri langngè', ojhân sè barokah. "Wa yumdidkum bi amwali wa banina." Mon orèng ta' andi' ana', pabânnya' maca istighfar, bhâkal èparèngè ana'. "Wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara," songay-songay sè aèng-aèng sombher sè ta' aghili, bhâkal èpaaghili. Maka lambâ' kan bâdâ carèta, zamanna Kè Kholil Bhângkalan kan bâdâ carèta, bâdâ orèng nyabis mator, "Arapa bâ'na?" "Kaulâ ta' andi' ana'." Nyo'ona du'aaghi, nyo'on barokah, samoghâ dhuli andi' ana'. Èpakon maca istighfar. Bâdâ orèng mator, "Andi' parlo apa bâ'na?" "Kaulâ andi' otang, bangkrut, bânnya' otang. Terro bânnya', terro kellar majâr otang." Èpakon maca istighfar. Mator, "Kaulâ atanè lako rogi." Èpakon bânnya' maca istighfar. Mator kaulâ adhâghâng, bangkrut, èpakon bânnya' maca istighfar. Ghi istighfar nèka. "Yursilis sama'a 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara." Dhâddhi Nabbhi Nuh panèka èsebbhuttaghi korang lebbi 900 taon. 900 taon sè adâ'wah ngajhâk ommaddhâ kaangghuy iman dâ' ka Allah, kaangghuy takwa dâ' ka Allah. Coma sè noro' nèka coma 70 orèng. Bayangkan. Adâ'wah 700 taon, sè noro' nèka coma 70 orèng. Akhèrra pas mator ka Allah nèka. Qala rabbi inni da'autu qaumi lailan wa nahara. Ya Allah, kaulâ ampon ta' kowat sèyang malem ngajhâk ommat kaangghuy takwa dâ' ka ajunan, kaangghuy atoro' dâ' ka ajunan, pagghun mala sajân nget-nengnget kaomma panèka. Maka kemudian, sareng Allah nèka èpakon napa? Èpakon aghâbây parao. Èpakon aghâbây parao. Dhâddhi jhâu è tasè', èpakon aghâbây parao. Ini kan ta' maso' akal, nèka. È nga'-tengnga'anna jhâu è tasè', èpakon aghâbây parao. Akhirnya karena èparènta sareng Allah, aghâbây parao. Lah, ketika Nabbhi Nuh nèka aghâbây parao, sajân ènget-tengnget, sajân èsakè'è. Sèyang aghâbây parao, parao la dhâddhi, kajuna la siap, dhing malem èrosak. Ènget-tengnget bi' kaomma. Èbeccè' polè, èghâbây parao polè, èontaè, èontalè, napa? Taè. Èontalè kotoran, èsabâi olar. Ènget-tengnget. Nah, kemudian, parao la dhâddhi, parao la dhâddhi, nèka sareng Allah, Nabbhi Nuh panèka èpakon nyarè hèwan sapasang-sapasang. Sapasang-sapasang, sakabbhiyânna hèwan. Parao nèka rajâ. Rajâ nèka è dâlem nèka menurut riwayat akat tingkat. Tingkat sè è bâbâ nèka hèwan-hèwan sè, napa, hèwan ghâlâk, binatang buas, kèng macan, olar, è attassa nèka hèwan-hèwan sè, hèwan ternak, sapè, embi', Saterrossa. Terros ka attassa, hèwan. Lèbât attas nèka manossa. Sè 70 orèng nèka. 70 orèng nèka bi' Allah Ta'ala èpakon paongghâ ka parao neng bun attas. Akhèrra sareng Allah ketika dâpa' ka bâgiyânna banjir, nah, nèka ènget-tengnget bi' ommaddhâ nèka Nabbhi. Apa bâ'na nyarè hèwan èpaongghâ dinna' jhâu è tasè', jhâu è songay, dimma sè bâdâ banjir? Nabbhi Nuh pagghun sabbhâr, tennang. "Arèya engko' èparènta dâri Allah," dhâbuna Nabbhi Nuh. Sajân nyè-kènyè, sajân la'-ghellâ' Nabbhi Nuh panèka. Lem-malem, tengnga malem, èpakon ongghâ kabbhi bi' Nabbhi Nuh, kalowarghâna bi' Nabbhi Nuh èpakon ongghâ, kalowarghâna, pottrana. Orèng sè 70 nèka èpaongghâ. Nabbhi Nuh kan ècarèta'aghi aghâdhuwi pottra empa'. Pottra Nabbhi Nuh ghânèka empa'. Di antara sè empa' nèka bâdâ sè anyama Kan'an. Nah, Kan'an nèka ta' endâ', ta' atoro' ka Nabbhi Nuh. Sè tello' nèka, nèka nyamana bâdâ sè anyama Sem, bâdâ sè anyama Yafet, bâdâ sè anyama Ham. Pas terakhir Kan'an. Sè tello' nèka atoro' maso' Islam, atoro' ka Nabbhi Nuh. Nah, sedangkan sè Kan'an nèka ta' atoro'. Nah, kemudian, nèka èsebbhuttaghi neng surat Yusuf, neng surat Yusuf èsebbhuttaghi, "Wa hiya tajri bihim fi maujin kal jibali. Wa nada Nuh ibnahu wa kana fi ma'zili ya bunayya irkam ma'ana, wa la takun ma'al kafirin." Di ketika sè 70 nèka ongghâ ka attas parao, pottrana sè tello' ongghâ ka attas parao, Kan'an tadâ'. Pottra sè terakhir nèka tadâ', èsarè, "Ya bunayya, hi tang ana', Kan'an, irkab ma'ana, ongghâ bâ'na ka tang parao, Na'. Ongghâ ka parao bâ'na, arè sè jhâ' bâdâ banjir." Dhâbuna Nabbhi Nuh. Dhâbuna Nabbhi Nuh ka pottrana, "Mayu ongghâ, arè jhâ' banjir." Ternyata napa? Kan'an nèka ta' endâ'. Ta' endâ' ngoca' neng Qur'an surat Hud, "Qala sawi, sawi ila jabali ya'simuni minal ma'." Bhunten, Aba, kaulâ bhâkal salamet dâri banjir nèka. Kaulâ ongghâ ka ghunong. Ca'na sè Kan'an nèka, "Mayu ongghâ, jhâ' ongghâ, ta' kèra salamet. Satèya rèya jhâ' ghi' bhâkal bâdâ banjir rajâ, banjir angèn, lèndhu." Ta' endâ' pottrana nèka. Èjâwâb bi' Nabbhi Nuh, "Qala la asimal yauma min amrillah." Tadâ' satèya rèya, tadâ' orèng sè salamet, Cong. Ongghâ mayu. Ongghâ ka tang parao, ta' endâ' pagghun. Akhèrra karna ta' endâ', banjir dâteng. Banjir dâteng, sajân tèngghi, sajân tèngghi, sajân tèngghi. Pas Kan'an nèka paddhâng ngap-kalengngabbhân. Matè Kan'an nèka. Matè. Lah, akhèrra ghi' salamet. Orèng sè 70, kaomma Nabbhi Nuh panèka salamet. Kaomma Nabbhi Nuh 70 salamet, hèwan-hèwan sapasang salamet. Nèka sadhunnya, sabhumè nèka tasellem kabbhi. Rèng-orèng kafir nèka tasellem. Nèka jhughân berkat du'ana Nabbhi Nuh. Nèka terakhir nèka, "Qala Nuhur Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Ya Allah, orèng kafir neng è bhumè panèka pamatè kabbhi, Ghustè. Dhâddhi banjir nèka karna du'a Nabbhi Nuh. Banjir sè orèng kafir matè kabbhi coma sè 70 bân kalowarga Nabbhi Nuh sekitar 80 sè salamet. Hèwan-hèwan matè kabbhi. Nèka du'ana Nabbhi Nuh. Makana Nabbhi Nuh panèka bhidhâ bân Nabbhi Muhammad. Bân Nabbhi Muhammad kan ketika èsakè'è bi' kaomma, bi' kaum kafir, lebbi neng Taif, neng, napa, neng Taif, nèka kan du'ana Nabbhi Muhammad ketika Nabbhi Muhammad èsakè'è, èontalè bâto. Tes, tes. Amat, ya? Tes, tes, tes. Tes, tes. Hikmah sè nomer duwâ', nah, nèka Nabbhi Nuh nèka aghâdhuwi pottra. Ternyata pottrana nèka ta' Islam. Ta' Islam, ta' iman dâ' ka Allah. Sampè' Nabbhi Nuh mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, ka'dissa' ana' ghulâ, Ghustè. Kassa' ana' ghulâ, dhâghing ghulâ. Pasalamettaghi," dhâbuna Nabbhi Nuh. Bi' Allah Ta'ala napa? "Innahu laisa min ahlik," bânnè rowa. Bânnè ana'na bâ'na. Kenapa? Karna rowa ta' endâ' iman dâ' ka Ghustè Allah. Nah, maka, perhatian dâ' ka kita bersama, samoghâ ana'-ana' kita, putra-putri kita dhâddhi ana' sè soleh, iman dâ' ka Allah, atoro' dâ' ka parèntana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nèka jhughân buktè bahwa kita orèng nèka coma madâpa' ka manossa. Madâpa' dhâbuna Allah. Mas'ala atoro' bân ta' atoro' bânnè urusanna kita. Karna napa? Karna atoro' bân ta' atoro' nèka urusan hidayah. Hidayah panèka urusanna Ghustè Allah. Maka sampè' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è bâktona adu'aaghi pamanna sè anyama Abu Thalib, nèka nyo'on dâ' ka Allah, "Ya Allah, paèslamaghi, Ghustè, paman ghulâ, Ghustè." Bi' Allah Ta'ala, "Ta' bisa, Muhammad. Mon engko' ta' aberri' hidayah, ta' bisa. Tugas bâ'na jârèya coma madâpa'." Maka tugas kita, tugas para kiai, para ustad, para guru, nèka coma madâpa' ka manossa bahwa nèka sè halal, nèka sè haram. Masalah endâ' ta' endâ', atoro' ta' atoro', nèka urusanna Allah Ta'ala. Mon atoro', berarti nèka ollè hidayah. Mon ta' atoro', bi' Allah Ta'ala kita parèng hidayah. Maka kalabân lantaran kita hadir dâ' majlis-majlis, majlis ilmu, majlis sholawat, majlis-majlis napa bhâi sè ahubungan bân ilmu, yang di dalamnya panèka adzikir, atahlil, maos sholawat, abahas ilmu, nèka samoghâ atè kita tabukka'. Sehingga kalabân tabukka'an atè, hidayah dari Allah ghâmpang maso' dâ' ka kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu rahimakumullah, saka'ènto kèrana pangajiân è malem mangkèn, samoghâ'â dhâddhiyâ ilmu sè barokah, dhâddhiyâ ilmu sè manfaat, dhâddhiyâ tambâna pakatako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.